Баю, байку беламу зайку. Белы Бусел баю, байку белому зайку. Што мы робім, калі прамаўляем скорагаворкі? Абавязкова павінна быць вельмі шырокая артыкуляцыя. Як мага болей. Тое самае мы робім дома. Бяром любы тэкст, любую там кніжку, падручнік, каму трэба вучыцца ў школе, так? Бяром і чытаем. Увосень на сумнай пустцы побач са школай. Вымаўляем кожны гук, артыкуліруем добра. Дамовіліся? Гэта вельмі, вельмі карысна. Зараз белы бусел баю, байку белому зайку. Гатовы? Набралі паветра. Белы бусел баю, байку белому зайку. Белы бусел баю, байку белому зайку. Белы бусел баю, байку белому зайку. Добра. Вы не забывайце адну рэч. Тое, пра што сказалі ў самым пачатку, вы павінны трымаць сябе да самага канца. Калі бываюць паўзы, можаце сабе трошкі дазволіць. Фізіку вы павінны самі сябе кантраляваць. Калі вы хорам усе робіце, вас пракантраляваць немагчыма. Гэта толькі даецца вам как бы пазнанне. Дарэчы, вы гэта, не знаю, запамінаеце, не запісваеце. Но гэта для таго, каб вы самі спрабавалі самі гэта рабіць дома, в дарозе, там, не знаю, у лесе, где-нибудь, там, у лузе, калі вам сорамна там і не спрыяе вам атмасфера нейкая. Тут, ну, вот, тут вы можаце схавацца адзін за адным, можаце разам пракрычаць, але гэта вам не дасць нічога, калі вы індывідуальна па сабе гэта не возьмеце. І таму гэтую гадзіну, калі вы тут бываеце, скарыстайце на тое, каб кантраляваць хаця бы гэту гадзіну тут, каб не толькі запомнілась, можа, там запісалі вы нешта, каб ваша цела запамінала. Успамінаеце, вы ж забываеце, вы ўвесь час праз 5 секунд пасля таго, як вам сказалі, вы зноў сядзіце так, вы зноў сядзіце так. Вы як заўгодна, вы не кантралюеце і не слухаеце сваё цела. Толькі вы самі. Мы не можам вас тут адзін раз у тыдзень навучыць гэтаму. Частцы, у каго ёсць пытанні?